Къарнашым, тюз атынг къалайды? Тюз атым, тюз атым Магометди. Эки атым барды. Ариу къызланы кёрсем, аланы къатына барсам, атым Магомет болады. Эрширакъланы кёрсем, Адемей. Аллах, машалла сизге. Багъалы джамагъат, мен бюгюн Капушланы Адемей атын кёпле билелле да, джырчы себепли болгъанла. Капушланы Адемей къарнашымда къонакъдама, юй бийчеси, ма, ариука. Атын айтчы? Залихат. Залихат. Ненча джыл джашайсыз бирге? Адемей, сен айт хапар. 37 лет. 37 лет. Машалла сизге. Ариу къарайса, сени къалайчам ат атап, сени чакъыргъанын эшитип къойгъанма да, боллукъмуду элге баям этсем ол атны? Золушка, къайдаса дегенди. Машалла. Сени а чам аты бармыды Адемейни? Адемей. Магомет дейме. Магомет, тюз атынмы айтаса? Аллах бир. Школгъа келгенде, знакомиться этген заманда, мен Капушланы Магометме деп алай айтхан эди. Энди мен аны бла барама, Магомет эте барама. Сен школдамы ишлеп тургъанса? Мен школда ишлегенме. Къайда? Зеленчукда школда ишлегенме. Не зат устаз болгъанса? Математиканы бергенме, физматны бошагъанма. Анда бери кёчюп келгеникде, Магомет стрижкагъа бара эди да, мен школгъа барыргъа мадарым болмай къалды. Къой, не этесе школну, Аллах айтса, мени келтирген боллукъду дегенде, къоюп олтурдум сора. Да сора сеннге берейим баш сёзню ма бусагъатда. Юй бийчеси, къарагъанма, хар затынг тап, иги къарайса, юсю таза, шуур, хаман да заманда бересе, айтады, иги къарайды. Джити тиширыуду дейди санга. Джолда терк-терк атлап келгенни кёрсенг, олду, деп сеннге алай айтханды. Тюнене келгенимде. Джаным, кёзюм, ма келдинг бу юйюрге. Юйюрню насыбы неденди, бир айт. Ненча балагъыз барды, аны да бир айт. Биз, мен, неме, алты къыз бла бир джашбыз биз. Общее количество. Сабийлеригиз не? Эки тиширыуну балалары. Эки тиширыуну балалары. Но биз ёгелеча, затча неме этмейбиз. Алай урушхабыз, башыбыз болмай. Барабыз, джюрюйбюз, келебиз, бир-бирибизни къаты тутабыз. Машалла сизге. Любой джерде, любой заманда. Машалла. Былай деп меннге звонить этселе, мен атагъа сорама, оноуубузну этебиз, анга кёре атлайбыз. Да. Адемейни джырчы болгъанын билип сюйюпмю къойгъанса, огъесе къалай, къалай болгъанса? Огъай, мен школгъа бара тургъанлайыкъгъа, бизни джай сессиябыз болады. Бу мени эшмем бла кёргенде ушатханды. Эшмем, мени узун эшмем бар. Бир джанына эшеем мен эшмеми. Сора андан адамла ийип тебиреп къалады. Мен юйдегисин билмейме. Андан ма кёргенимча. Аламат. Хар негиз да джарашып, джылы келгенликге да деп тюлмю, былай, къалай айтайым, тири адамды. Малла тутады, арбазы къара малла, тюнене бирге къойлагъа мен да болушханма бир кезек пичен салыргъа. Оноуу бир да тапды. Тапды, не? Бир да тапды. Тёгерегибиз келип, мындан оноу соралла. Мадарына кёре оноу этип ийсе, келип джангыдан: «Аллах игилик берсин, Адемей, былай айтдынг да, былай болдум», — дейле. Хоншуларыбыз бир да иги хоншулалла. Игиди, игиди, ма не ючюн игиди? Эгечинг, къарнашынг узакъда, джукъ болуп къалса, къууанчмы болады, бир зат керекми болады, биринчи хоншунг чабады, къабыргъа хоншунг. Аллах алагъа игилик берсин. Сен ма алай, алагъа аллай сёзле айта эсенг, керти да иги адамладыла. Адемей, мен сени бла не затны юсюнден сёлеширге излейме. Ма былай эсинге тюшюрюп, бу тепсиде эсибизге тюшюргенликге айып этме, бу татлы тепсиде. Но алай болса да, къачан айтырыкъбыз? Сен ма бу джаш къауумгъа эсинге тюшюр да, къызылла сен джашагъан элге къалай келген элле къазауатны заманында, не эте элле солдатла, андан сора кимле келген элле, къалай болгъан эди, ма кёчгюнчюлюкню, ненча джыл болгъан эди, сеннге хапарын бир айта кел. Ненча деб да тюл, не эсингде къалгъан эсе, джашауну бир айт, ол заманда джашауну. Терезечименг ол сагъатда да. Эме, бизни къызыл аскерибизни, солдатларыбыз кесибизни джаяу-джаяу къачыб, ат табхан ат бла, даже джюрюген ат джери болмагъан атлагъа миниб, солдатла алай-алай къачыб келе элле. Сора келген сагъатларында бери кюнбатандан келе элле. Келген сагъатларында аш-суу деб неме этмей элле, кеслери айтмай элле. Чыгъарыб, ма, терезечиге, кёзюм кёрюб тургъан зат. Аш-суу чабдырыб, азыкъчыкъла бериб, алай ие элле. Бишген эт, чау, гырджын бериб, къачыб-къачыб барыб ётелле. Сора бир заманда мотоциклле бла джетиб тебирейле. Немцала. Хоу. Сора Бичинаны Ибрахим бар эди. Атам бла ол бир зат атлы тенглей элле. Бирге ишлеб кёб заманда тургъан элле. Бизге немцала келиб тебирейле, къачыб келеди. Уаллахи, келдиле, къалай этебиз, къачабызмы деб. Атам да ауур неме, джаралы болуб, кючлен джюрюй эди, асхаб. Алай кёз тюбюнде бир немеси, 12 осколочный ранениясы бар эди атамы. Башына бош этиб келген эди дагъыда, Баттал, ма бу Мустафаны двоюродный къарнашы. Огъай, атасыны къарнашы. Сельсоветде ишлей эди да, къоймайын, атамы зорлай эди. Башына бош этиб, документле джарашдырыб иегенле, джора. Къарый эди. Джангыдан, аскерге. Джангыданмы иеди джаралы адамны? Къагъытлары дегиб, негодный деб немеге, аскерге башха негодный деб алай, джангыдан неме этеди да, сора ачыуланышхан да этелле, атам таб бир ургъан да этеди. Сора? Мурат, кърал бергенле мени санамаймыса, Гитлер Первомайскеге келген дебми тураса дегенни айтыб, атам алай неме этиб, атам дагъыда джангыдан кече бла кетиб къалады. Къазауатха? Хоу, джангыдан кетиб къалгъан эди. И дагъыда къазауатдан неме этиб, ызына къайтаргъан этген эди. Алай немцала келиб, атам да юйде тургъанлай, Биджина Ибрахим келеди, ол да къарт адам. Къалай этейик, къачабызмы, бугъабызмы, къалай этейик? Къачыб да къайры барайыкъ? Ама мотоциклле бла джетерикле, къаллыкъла. Юйдеми турайыкъ, къалай этейик деб келеди да. Атам да: «Энди къачыб кёчюб айланлыгъыбыз джокъду», — дейди. «Ёлтюрселе, не этерикбиз, ёлюрбюз. А тиймеселе, джашарбыз. Юйюнгден чыкъма да, юйюнгде тур», — дейди да. Сора мени да алыб барады. Ким биледи, мени уллу адам кёрюб, уруб, зат этиб алмасынла деб. Алыб барыб, ма алай дуб бир башына чыкъгъанлай, мотоциклле тебирейле да. «Хай Гитлер» деб да алай бир айт, дейди да. Мени да дураклыгъым, «Хай Гитлер» дейме да. «Хай Гитлер» дегенлей, «Хай Гитлер, хай Гитлер» деб, ол мотоциклле бары да къолларын ёрге этиб, кёб мотоцикл ётелле. Ол да джокъ, бу да джокъ. Барыб школгъа неме этелле, джарашалла. Школда кече къалыб туралла. Вот андан сора... Артыкълыкъ, къаллай артыкълыкъ джетдире элле миллетибизге, элчилеге немцала? Энди только тууар кёрген джерлеринде алыб келиб, кесиб неме эте элле. Ансы башха артыкълыкъ зат этиб, мен кёрген джерде кёрмегенме аллай. Джангыз тууар кёрген джерлеринден колхозну окъуб деб, немеден, затдан, аллайны алыб кесерик элле ол ашаргъа. Адамны юйюне кириб джукъ алмагъанла. Огъай, огъай, алай сыйырыб. Огъай, кёрмегенме алай. Сора малланы да чачдырталла хар кимге. А ол комиссия, ол Къарачайны немелери малланы чачханла. Энди бу былай къалыб кеталмаз, бир кърал келиб, бир къралны алыб къоялмаз. Бизни къралыбыз да уллу къралды. Малланы под расписку алыгъыз да. Немсаламы айталла? Огъай. Немсала кетдиле. Энди кетдиле ала. Не, немсала келген сагъатда къарачайлыла айталла. Къарачайлыла, ол тамадала баш болуп тургъан, ол сюрюулени, затны кютюп тургъанла, немсала айталла, бу миллетникиди, чачыгъыз миллетге, дейле. Миллетге чачдыралла. Колхозну мюлкюн. Хо. Сора адамлагъа айтып, ангылатып береди. Ат алдынгмы? Бир ат алдынг. Беш къой алдынг, беш къой. Джазып барады. Ийнек алдынгмы? Ийнек. Кетелле. Значит, къралыбыз къайтып келсе, ма мынча малны ызына сдавать этериксе деп, къарачайлыла кеслери айтып, ангылатып, алай этелле. Барысы. И миллет алып, алып, алып баралла. Случайно неме этмей къалгъаны болса къалды. А была ызына къайтып келгенде, сразу ма ол малланы толусу бла берликсиз деп алай айталла. И была къайтып келгенде, толусу бла малланы берген этелле миллет. Къызылла къайтып. Хо. Сора Гордон, неме, Немсала къачдыла. Ма бусагъатда кёчгени кетдиле, къызылла келдиле. Къызылла келдиле. Ала не этдиле, къалай келдиле? Биринчи кюнюн эсинге тюшюр, эсли джашчыкъса да сен. Ну, немсала къачалларын къачып, была да ол артда-мартда къалгъанларын барын къагъып, не пленнге алып барып туралла. Конзаводда, конзаводну ичинден бери шоссеге чыкъгъанлай, энди Нарсанагъа бурулгъанлай, сол къолунгда подвалдан толу эди. Узунуна. Немсала? Немсала, хо. Пленле. Пленнге тюшгенле. Бары да алайда огородчукъла алып, подвалла этип, джашап тура эдиле. Кёп заманны туруп, сора ала да кетдиле. Андан быласха мал болгъанны да бердиле. Сора бизни кёчюрюрге деп келелле. Колхозланы, совхозланы гардошларын, урожайларын джыйдырып бошайла. Давай дегенни айтып, ма бу хар юйге экишер адам, ючюшер адам келип алай эте эдиле солдатла. Ну, гражданский кийимле кийип келе эдиле тамада. А ол солдатла уа солдат кийимлери бла. Бизге келгенле солдат кийимлери бла. Эки солдат айлана эди. Ючюнчю да ол командирлери болду. Командирибиз деп бир солдат айтхан эди. Значит, гардошну къазып бошап, чыйып, къралгъа берип бошагъанлай. Юйде да гардошланы къазып бошап, подваллагъа къуюп бошагъанлай. Сразу бир кюн, не бир кюн, анга дери ол эки солдат келип, бизге проверить этгенлери сайын, анам чау-чай къаза джабып, токъ гаккыла биширип берип, Солдатлагъа? Хо, ол эки солдатха. Сора ол командир келип къалады да бир кюн, неме эте тургъанлай. Бери кел деп, анам, пожалуйста, деп чакъырады да аны да. Ол да келип, ючюсю да ашайла. Ючюсю да ашап, хар кюн сайын, келгенлери сайын ашатып тура эди солдатлагъа. Барын да этип бошап, кёчюрюр кюн келгенлеринде, келелле да, ма былайда эки юй барды, бизни ары джаныбызда, кюн батхан джаныбызда. Ючюнчю юй да атамы юйю. Келип алайда кийимлени чыгъарып, ол солдатла, эки солдат: «Алыгъыз, алыгъыз», — деп кюреше эдиле. Джангы тикген тону бар эди. Анам джаппа-джангы тигип, къап-къара бояп, буруннгу тон атама. Ну, мында къыш сууукъ бола эди да, ол сагъатда, бу сагъатдача джылы тюл эди. Борандан эшикге кёз ачалмай эди. Орамлада ат, арба зат джюрюялмай эди. Къар джауп, иги кюртле къаланып къала эди. Сора ол тонну анам алып барып, ара сырагъанлай, солдат чегип. Ызына не? Ызына салады. Алып келип, «Алыгъыз ары, алыгъыз. Бригадир салыгъыз, дейди. Анам мындан айтады: «Къой, зыя болмасын», — деген этип, ызына этип, юч кере урла береди да. Дагъыда анам Иги солдатла тюшгенле да. «Алыгъыз», — деп кюреше элле, хама ашарыкъ да алыгъыз. Ачха болуучукъ къойну алып, кишиге кёргюзмей, джаныгъызда джашырыгъыз. Ачхаларыгъызны неме этигиз, алыгъыз, деп. Къалгъанланы билмейме. Ол бизге келгенле, командири да киеди, ол бири, экиси да киелле. Ана хар нени ашатып тургъанды да, хар не затны берип, тёгереклерине айланып. Аскерде ёлмей, джанлары сау къалгъанны энтда ачдан ёле айланалла деп. Адамларын да кёрмей деп, анам хаман джазыкъсынып, къарап, башын булгъап неме эте эди. Ну, аны бла кёчюрдюле. Эй, эсинге тюшюр, къайдан кёчюргенле сизни? Къалайда поездге миндиргенле? Ма былайдан. Къайры элтдиле? Терезе совхозну тёбен джанында, суу ызында. Ол тюнчюклени къатында. Къобанны бу джанында. Алайгъа джыйгъан эди. Ол сагъатда, бу сагъатдача суу терен ашамагъан эди Къобан ёзенде. Сай эди ол сагъатда. Алайгъа джыйып, сууну джанын ары-бери да, ары джанына ёте эдиле. Алайда джыйылып туруп, машинала келип, алайдан Нарсанагъа элтип, Нарсанадан джюклей эдиле. Ну, сизни вагон, эсинге тюшюр, вагоннга къалай джюклей эдиле? Кёп джылау, сарнау, джылау, сарнау. Миллет энди бирча тюл эди да, джылагъанла кёп эдиле да. Энди не заманда къайтырыгъызны билмейбиз, деген. Ол командир айтды. Акъырын айтды анама. Только кишиге джукъ айтма, деди. Ызыгъызгъа къайтырыкъсыз, деди. Только не заманда къайтырыгъызны билмейме, деди. Алай да айтхан эди. Сау 14 джылгъа ашырып, алай айтды. Не заманда къайтырыгъызны билмейме. Ну, ызыгъызгъа къайтырыкъсыз, деди. Алыгъыз, затыгъызны алыгъыз, деди. Анам а, къайтырыкъ эсе, ким тиерикди? Кирит салайыкъ да кетейик деп, огъуну ызына чапдырып тура эди. Энди ма ол вагоннга джылай-джылай, сарнай, кёп, ненча адам минди сизни, сен минген вагоннга, сизни юйюрге? Не? Сизни юйюрюгюз бла бирге ненча энтда юйюр сыйыннган эди вагоннга? Кёп, просто къалынджа толгъан эди киши. Бир, ненча, 20, 30 адам, 50 адам, ненча адам бар эди бир вагонда? Яни, уллу, гитче да бар эди. Бир 14-15 адам чакълы бир болур эди. Андан кёп эсе да билмейбиз. А сора ма джолда бара эдигиз. Джолда бара турабыз. Аха. Сора бара тургъанлай, мен джукълап къалама. Джукълайма да, тохтатып, специально миллетни киши болмагъан джерде полягъа чыгъаргъан. Кеси кереклисин. Кереклилерине. А мен а джукълап къалама да, ала ызына къайтып келип, ол да бу джукълап турады да, эшикге чыгъып тохтагъан этгенди деп, алай айталла да. Мен да чатлап былай чыкъгъаным бла. Вагон бир да бир мийик джерде, ступенькала бла неме этип, алайда цемент неме этилип, ол темир джолну джанында, мийик джерде болуп. Къайры чабып бараса? Мен ол чабып чыкъгъаныма, кёреди да, къачып барама деген эди. Былай боюн джигиме ургъаны бла. Бир вокзалгъа салды. Ах, ах, ах. Как раз мен былай атлай башлагъаным бла. Алайса уже кетип бара тура эдим. Джыгъылып кетеме да, урама бутуму, бутуму сындырама. Ол цементге ургъанды да бутун. Ах, ах, ах. Хо, сора атам айтады. Джукълап къалып, неме этди, атылып келеди да атам. Джукълап къалгъанды да, уянып, кеси кереклисине чыгъып келе эди, дейди. Хы, дейди да. Атамы ол, неме, кийимлерин да тешмегенлей. Ол кийимлери да юсюнде, как раз ол солдат кийимлери да. Сора къарап атамы кёреди да, хы деп, джукъ айтмай, сора кетип къалады. Кеси да болушуп чыгъарады бери. Андан барабыз Къыргъызиягъа. Къыргъызиягъа барсакъ, как раз биз джашарыкъ тургъан, ары дери аскерде Къыргъызияны колхозну председатели да бир мазаллы адам. И кузнеци, былай менича, менден тогъуракъ, экиси тюбейле. Сора, ой, Аллах, Аллах, дейди, атам тайып неме этгенди. Алайса былай къарайла да. Сен кимсе деп къыргъызча сёлешелле. Къыргъызча орусла сёлешселе, акъырын сёлеше эдиле, бир-бири тилин бир да ангылай эдиле. Бир-бири тилин ангылап, къыргъызча, артда къарачайча, ала къыргъызча, бир-бири тиллерин алып, сёлешип, бирге-бирге айланып туралла. Сора былагъа, быланы саталла да, чыгъарып шпионлукъ неме, ма былай бу сыртча, бир юч-тёрт этаж бир-бири башында. Ма былай чыкъгъанлай бир таланы башында бир тала, алай-алай болады. Суу агъып, мырды къамиш болуп турады. Последний эм артларында была чыкъгъанлай, сора тырылдатып тебирелле немцала башында окоп алагъан. Къыргъызияда? Не? Къыргъызияда? Огъай, аскерде. Сора ма алайда. Аскерде, аны къалай къайтдынг аскерге бусагъатда, не ючюн? Ол адамны шагъырейлигин айта турама. Аскерде ол шагъырей болгъан адам. Атам ол колхозну председатели, уллу адам, ол кузнец, энгишге келип, къачып тюшюп кетеди, бир 11, 12 метр чакълы бирин чыкъгъан тикден. Ол ташайып кетеди. Атам а ол председательни къатында тартып, дагъыда кеси алай барып тартып, ары тюшюрюп, тюбюне тартып барып, машинагъа миндирип алай эди. Сау къалгъанды ол. Погорел эди. Ол сау къалады да, кузнец да уже уруш да бошалып, юйлерине барып тургъанлай. Бизни мындан кёчюрелле. Авто, неме, вокзалдан алып бара тургъанлайларына. Сора атам ха-ха-ха деп кюледи. Алай кюлгенлейине, бир орусну лесополосаны тюз къыйырында биринчи юйден «Юсуф!» деп къычырады атама. Оруслу? Хо. Атам былай къарайды да, секирип тюшеди да, чабады аны таба. Ол да бери айланады да чабады. Къучакълашалла. Анам айтады: «Тоба, тоба, тоба. Дженнет тегинде орусну бар. Муну тюзюп болгъан къайдан билди?» — деп сейирсинеди. Алып барып бизни шестой бригадагъа, клевер, энди неме, клеверни мухарындан иги отун джокъду. Къыргъызияда газ джокъ, отун джокъ. Къабура джыйып келип, аны от эте эдиле. Сора тёрт комнатасын бригаданы берип, биз да анда джашап турабыз. Бизни элтип къотаралла алайгъа, ол кузнец атамы алып кетеди. Эртденбласында иги кебличикле да болуп келелле. Ма аны бла бир да аламат джашап къалдыкъ биз. Ну, миллет ачдан а кёп адам ёлген. Бир семьядан атасы, анасы, юч джашы, юч къызы, сегиз адам. Келип, ма алай Къарачай элчигине, орус элни эм къыйырына, кюн батхан джанына чыгъып, кирип кишиге къайта да билмегенле. И бир 30-40 метр чакълы бирде уллу гебен бар эди. Салам гебен къаланып тургъан. Валла, бачханы огъары къыйыр сюрюм чакълы бирде. Ол боранда, ахыр заманда ингирде ары барыргъа билмей, джарым джанына тюшелле да. Бары да алайда арып келгенле, ачдан ёле келгенлери бла. Сегизиси да ёлюп-ёлюп къалалла. Ай, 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 ай. Ол къар кюрт басады да къояды аланы, киши да кёрюнмей. Ой, сора не харип, не харип. Кюн тийип бир кесек эригенде ачылалла, къаза тебренселе, ол бир талай. Ай, ай. Барын да атам узун чана этген эди, ёлгенлени чанагъа салып, тартып барып, неме, Багъатырланы Мекке деп бар эди, учитель болуп тургъан. Атам да ол да школда ишлеп тургъанла, биз Азиягъа кетгинчи. Ол атам да ол да келип къазып, кетменле бла ол къыш бузлагъанда къабырланы къазып, чана бла тартып барып алай этип тургъанла. Ма ол сегизисин терен да къазалмайын, атасын, анасын, юч джашын, юч къызын, барын да басдыргъан эдиле. Аланы басдырып бошагъанлай, атам да алайда джыгъылып къалды. Юч къатын, ол ёлгенлени ташыучу чанасы бла атамы юйге алып келгенле. Юч тиширыу. Хо, юч тиширыу. Ауушуп, атанг ауушуп? Огъай. Огъай. Ата арыгъанды да. Ауруб къалыб. Алайсыз да, Аха. Эсин ташлаб, арыб. 12 осколочный ранениясы бар эди да. Ол кюч тийиб, Мекке къоюп кетип къалгъан. Уже арып, къарыуу джетмей. Сууукъ да болгъан болур. Тамбла келебиз, о сууукъда. Ашап къарнынгы тойдурур зат да болмай, бир билаукъчукъ ичгенден сора. Сора хатта барын да бошап, кесин да шанала юйге алып барып, кючден къалдыргъан атаны. Аллах, Аллах, машаллах. Алагъа ол тиширыула, джигит тиширыула болдула, джигитлик этдиле, сау къалдыкъла. Ким болгъанын билгенмегиз артда тукъумларын? Ким болгъанларын билген, кимле элле ол тиширыула? Неме, Долала. Долаладан. Долаладан. Да. Энди анда ол колхозну аты къалайды Къыргъызияда, сиз джашагъан колхозну аты? Фрунзенский область, Петровский район, село Петровка, колхоз «Красный пахарь». Ма алай. Сен ишлеп къачан башладынг колхозда? Ненча джылынгда колхозда ишлеп башладынг? Мен мында да сюрюучю джаш болуп тургъанма. Охо, сюрюучю джаш. О, Терезеде ма ол эм къыйырында, къыш боран болгъанла тургъан джерде. Джемсокъулланы Ханапий, ма былайда хоншубузча эки джашы былайда джашайла. Аланы аталары да, мен да 26-чы джылгъылабыз. Ол джаз туугъан, мен къышда туугъанма. Джылда декабрда. 1 декабрда. Ол да, мен да аран сыртында къой кютюп тура эдик. Баргъанлыкъдан да. Да ишлегенсе сен да сора. Арбала бла айланнганла. Лётчиклеге санай эдик кесибизни. Да, ол сагъатда алай эди. Эки ат бла бир арба берселе. Энди былай къарасакъ, 14 джылынгдан башлап, 13 джылынгдан башлап ишлейсе. Ишлеп башлагъанса, трудовой стажынг. 15-16 джыл болду. 47 лет стажы бар. 47? Къалай ишледи иши? 47. Бакъ, мында ары кетгинчи стажым да саналмай. Аны уа билмейме. Ол саналмай. Да бир 60 де да къой. Адеми, былай къалай ишледи, ишлединг Азияда? Азияда не ишле ишлединг? Не джумуш къылдынг? Къолунг неге уста эди? Къой да кютейик. Андан сора сенокосный бригадада ишлейик. Элде, ол Петровка элде, орус, орман, къарачай, къыргъыз. Орусла да, къыргъызла да бар эди. Хоншуларынг ким элле, сизни юйню хоншугъуз? Неме, къабыргъа хоншуларыбыз биринчи Шаповалов деп бар эди бир къарт, ол айта эди: «Сиз къыргъызча сёлеширге кюрешесиз. Сёлешмегиз, къыргъызла кёпле. Сиз азсыз. Тилигизни тас этип къоярыкъсыз. Къыргъызча сёлешмегиз», — дей эди. О, машалла, кёресе. Орус общий неме, къралны неме этеди. Орус сёлегенигиз игиди, дей эди. Ну, кеси украинец эди. Ала да высылкагъа бла баргъанла. Сёлешмегиз къыргъызча. Кесигизча сёлешигиз. Ангыласа ангылар, ангыламаса орусча айтыгъыз. Сёлешмегиз къыргъызча деп. Кёрдюнгмю? Тилигизни ары бурулуп къалса, тилигизни тас этербиз деп тура эди. Кёрдюнгмю, оруслу сау къаллыкъ, кёрдюнгмю? Бир-эки айтып къоймагъан, талай кере айтхан. Къыргъызча сёлешгеними эшитсе, урушуп тохтай. Сабийлени уруша эди. А былай неге усталыгъынг бар эди, къол усталыгъынг? Анда Къыргъызияда адам болад бычакъ бла, агъач бла, темир бла, къайдам, джыргъа тепсерге, дагъыда не затха усталыкъ? Къалай усталыгъынг бар эди? Энди мен бу атла бла, арба бла ишлей турдум. Анда Къыргъызияда бу чапхан, джортхан атла, ала бла бек неме этеем. Ёчле алгъан неме боламы элле? Ёч иш аламы эгиз? Ат чапдырып. Энди атла чапхан сагъатда, орусакъ, алек, тёкюп сагъатда чалынмай эди сагъатда. А къалай этилине эди? Азчыкъла. Аз кесекчикле. Ансы. Ну, джашау къарыусуз болгъанды да. Джырлагъан да андан келе эди. Мен джыргъа джарашып джырлап да тургъанем. Боташланы Борис Мусратович деп бар эди. Районный дом культура джокъ эди. Ючкекенде. Хо, конзаводда да, неме, уллу клуб бар эди, ма бусагъатда турады. Алайда атлада ишлей эдим мен, скаковой атлада. Атлада ишлей тургъанлайыма, джырла тургъанлайыма келеди да, ол Борис Нусратович деген Ботажев. Данг, данг, данг деп къагъады немени. Кел, кел, кел дейме да. Калиткасын ачады, калиткагъа бараса да, была бирге ачыла эди. Атланы чыгъарлыкъ болсакъ, алай болмаса, къуру неме ачыла эди. Сора бери къарайды да, ол джырлай тургъан джашны шо бла бир чыгъар дейди да. Сора чыгъама да келеме. Айтырыкъса хапар, алай тура эсенг, кел, джууукъ этейик дейме да. Ол джырлай тургъанны была бир чыгъар дейди. Къайсы джыр эди ол джырлагъанынг, джырынг, эсингдемиди ол джыр? Айтама, огъай, былай, былай. Менден сора киши джокъду былайда дейме. Дагъыда айтады, дагъыда айтады. Болмай. Кел да къара сора, дейме. Келтирсемизе. Аллахны ючюн, клубха бир кел дейди да. Сторож келгенлей барама, барсам, бир джырла дейди да, джырлатады. Энди, дейди, атла бла аушау неме этме да, ма былайда. Ишлем, дейди. Сора бармакъларым бла эки уллу темир таягъым, аты да джазылыб тургъан, бирини кючден кётюреме бусагъатда. Онг къолум бла, сол къолум бла энгишге узун таякъ бла, менден аз узунуракъ аллай таякъ. Ол ауур таякъны онг къолум бла экисин алай-алай уруб, энди концерт баш киргизсек, неме этиучюме. Сора ол энгишге таякъны ма былай бармакъларым бла, беш бармагъым бла да бургъан этеме. Тюрлю-тюрлю неме этеме. Бу мени алыб, ары-бери да этиб, кюрешиб, къаты киши берди. Да ол сагъатда алай эди. Алай эди барыбызгъа да. Сора хурджуну терен болуб, ары салса, бери чыгъаралмай къоялла. Алай да болур эди. Сора кетеме дейме, кюрешиб, бери Дом культураны ишлеб, мында бери кёчгенде, бери тилеб да кюрешдим. Аны бла унамай къоюб олтургъан эдим. Алайды, тёлемейле джырчылагъа. Алай барсам, неме этерик эдим. Далеко барлыкъ эди. Адемий, ну, къызла ёсдюргенми къыйынды, джаш ёсдюргенми къыйынды? Вот юйдеги ёсдюргенсе. Эки юйдеги да. Энди къыз ёсдюрген бир да къыйын. Не ючюн? Къыз ёсдюргенни джюрегинг къалтырагъанлай, титирегенлей турады. Тюз айтаса. Ким болса да аман айтмасын. Ким болса да бир сёз чыгъармасын. Бир тенг къызы ол ариу кийинеди. Бу аман кийиниб, мудаф болмасын. Андан артха къалмасын. Ол аны алды эсе, андан да маджалны алайым. Ол джюрегинг къайгъыдан тохтамайды. А джаш а, энди джашны нормально юретсенг, тютюннге, аракъыгъа юретмей, аманнга юретмей, нормально неме этсенг, джашны бир да тынчды. А къызны ёсдюрюб, юй-кюн этмеклик. Джюрек былай чёп башын джел урса, бир къалтыраб турады. Джюрек былай къалтырагъанлай турады. Машалла. Энди гитче къызчыгъынгы да юйлендирдинг. Машалла, насыплы болсун. Сау болугъуз. Былай, сени биринчи кере къайда кёргенимди айтайым. «Бора» ансамбльде джырлаб кёргенме. Къачан баргъанса ары, андан да бир хапар айт, къалай бир джырладынг ол ансамбльде? 15 марта в 2016 году Бийберт келеди да былайгъа. Эшитгенме хапарынгы деб айтса. Тамбийланы Хасан. Мында директор школа болуб да тургъан, райкомда да ишлеген. Ол къачан эсе, ол конзаводда сагъатымда джырлагъанымы эшитген эди да. Сора Ол юйден деп акъылым алай болуп, бир келеди да. Былай десе, бу айтады: «Юйге кирип, не ишлейим, не хайыр этейим», — деп, ишен чалгъан, ол этген, бу этген, стройка, хот миллетни ичине барып келсенг, жюрегинг да жарып турур, кесинг да. Кёрдюнгмю аны? Мен иерик тюл эм. Юйде тур дерик эм. Къалай керти тиширыу, сау къаллыкъ. Дегенин айтып, бу къоймайды. Ой, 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 ой. Золушка какая, а? Красавица наша. Ансы мен барыргъа да алай сюймегенем. Да сен да сюесе сора, не? Жырны. Мен кесим да лауреатка болгъанма. Не зат? 9 классда жырлап. А къайсы жырны жырлагъан эдинг, эсинге бир тюшюр. «Называют меня некрасивой». Келчи, бирге бир жырлайыкъ. Огъай, узун. Мен башлайым. Называют меня некрасивою, так зачем же он ходит за мной и в осеннюю стуру дождливою провожает с работы домой? Вот так. Машалла. А къарачайча эсинге бир тюшюр. Къарачайча Осман Хубиев, мен 9 классда окъугъан заманымда Осман Хубиев меннге деп жыр жазгъан эди. Къайда, бир эшитдир. И неме, ол сагъатда жырлагъан эм да, андан Ставропольгъа элтген элле, ол жыр аламат жырды деп. Дуниягъа айтылып тура эди Осман Хубиев деп. Да, ол а жазыучуланы тамадасы болуп тургъан кёп жылланы. Андан сора аны къарнашы да Магомет деп Хубиев, Назир Хубиев. Назир Хубиев а мени эгечим бла, уллу эгечим бла, мени уллуму уллусу бла баргъан школгъа. Назир Хубиев. Хо, таныйма. Андан, неме, ол меннге жыр жазгъан эди. И сагъат унутханма, бир вспоминать этейим. Эт, эт. Эди. Къалай эди? Кука сёзлеринг, ариу сёзлеринг, кука къашларынг. Ариу кёзлеринг, кука сёзлеринг деп жырлап эди. Ариу кёзлеринг. Унутхан этгенме, бир Аллах. Эр киши тиширыу деп тохтагъан болмаса. Сора башха жырны, аны билмей эсенг толусу бла, унутуп къойгъан эсенг, или уяла эсенг, жюнчю болурса, аны ючюн этесе. Къайда, энди башханы айтчы. Анам мени садха ийген эд, бар жюзюмле жый да кел деп. Мен жюзюмле жыймагъанма, ах, сени бла сиреле. Мен жюзюмле жыймагъанма, ах, сени бла сиреле. Под кустом сирень сидели, друг на друга мы глядели. Ах, как хорошо было нам, а про виноград забыла. Ах, как хорошо было нам, а про виноград забыла. Машалла, машалла. Да, быллай ариучукъну, быллай жырчычыкъны сюймей адам къалай къоярыкъды. Машалла. Аллах разы болсун. Да, Адемей келин жырлады, энди сен, Адемей дедим да къойдум, Адемей къарнашым. Энди сени кёзюуюнг. Къайда, жууапха жырлачы келиннге. Сени тенг къызларынг меннге кюледиле, Залиха. Сенден эсе тенг къызларынг мени бек сюедиле, Залиха. Мен аладан эсе сени бек сюеме, Залиха. Жарыкъ кюнню аты бла, толгъан айны къаты бла сеннге салам иеме, Залиха. Сени тенг къызларынг меннге кюледиле, Залиха. Жаш къызгъа ийгенча меннге келечиле иедиле тенг къызларынг, Залиха. Ийген келечилерине тийишли жууап бермейме. Тенг къызларынгы ичинде сен болмасанг, Залиха, Меннге тыйыншлы къыз кёрмейме. Сени тенг къызларынг меннге нек кюледиле, Залийха? Сенден айырыргъа мени бек сюедиле тенг къызларынг, Залийха. Сюймеклигибизге заран болса да, Залийха, жазыуубузгъа джукъ эталлыкъ тюлле тенг къызларынг, Залийха. Сени тенг къызларынг меннге нек кюледиле, Залийха? Сен атанга киеу болмай къалырмы, бир бек сюедиле тенг къызларынг, Залийха. Мен а сен атанга киеу болмай къалалмам. Сен тургъанлай, Залийха, башха къызны алалмам. Машалла. Джууап алдынг да. Башына чыгъып, зеленчик тала къарасанг, бир ариу аяз урады. Мен терезеде джаршагъанлыкъгъа дугъум кёз, зеленчик элде турады. Сени эки кёзюнг къара дугъумча къарала. Сени къашларынг да къарала. Мен терезеде, сен зеленчикде къачаннга дери турлукъбуз бир-бирибизге тарала? Охо, аламат. Айталмайма. Адем, кёпню сынагъанды миллетибиз бу кёчгюнчюлюк бла. Сындырыкълы или къалай айтайым, кёп тюрлю бизни сынагъанды кърал. Алай болса да, миллетибиз миллетлей къайтханды. Атын кёп ишледе, кёп джуртлада атларын игилик бла айтдырадыла. Сен ма бюгюн джашауну къалай кёресе? Небиз да бар: байлыкъ, аш, кийим, алтын, мал, къайдам, темир атла. Хар бирибиз учуп айланабыз, бир темир атны, бирер темир атны джерлеп, учуп айланабыз. Бир айт, сени къарамынг бла, бусагъатда Эгеменде къалайды чот? Мен ма бусагъатда джашауну бир да бек джаратама. Къыргъызиягъа кёчгюнчюнге мында чабырла кийик, териден этилип, баш бармакъларыбыз, аякъ бармакъларыбыз ачылып, ичине салам салып, не носки джокъ, не ол, не бу джокъ. Къыргъызиягъа баргъанлыкъда, андан да пелагъа къалдыкъ. А энди ма бусагъатда джукъгъа барама деген, машинасы хар адамны арбазында. Минип, къалайгъа сюйсе, алайгъа барып, базарын, сатыуун, алыуун этип келед, къонакъгъа барып келед, къууанчха барад, Аллах сакъласын, бир неме чурумдан аллайына барып, шып деп джетед. Тракторлары барды, хар кимни бачхасын сюред, биченин чалад, кереклисин трактор бла барып этед. Пенсияла алалла джарашып. Мен ма бусагъатда джашауну бир да бек джаратама. Аллаху Тагъала Газ бар, ма бу джашауну къызгъанмасын. Амин Аллах, амин Аллах. Путиннге дери, Путиннге дери къралыбыз къралладан къоркъуп тургъан. Ма Батчыш барды. Батчышны эм тюб ступенькасында тургъан къралыбыз. Энди Батчышланы баш ступенькасына чыгъарды Путин. Андан да ёрге чыгъарып барады. Не бир къралдан къоркъмайды уже. Келед да, немцала келгенча, келелле да къырып кетелле деп къоркъгъаныбыз джокъ. Ачлыкъ джетип ёлебиз дегенибиз джокъ. Секирип ёрге да, хар адамгъа пенсия берелле, сабийлеге ачха берелле. Аллах къызгъанмасын. Аллаху Тагъала хар къарачайлыны да, саулай къралыбызны ичинде болгъан адамны да аурусуз болургъа, ёлюмсюз болургъа буюрсун. Амин Аллах. Къартлыкъгъа дери. Амин Аллах. Не айтама дейин? Алай бир кесек, хар заты да иги болгъанлыгъына, ма былай тура туруп бусагъатда, Хар адам да этмейди. Ма былай орамгъа чыгъыб бара тургъанлайын къарасанг, школьник сабийле чабыб джетиб, къучакълаб, ийнакълаб, тынчлыкъ соруб алай этелле уллу адамлача. Ма анга бир да бек къууанама. Только къыйналгъаным неди десенг, ма былай бир-бирлери, анда-санда кёбюсю, аллай кёб тюлдю, ну барла. Аракъыны ичгени аз болгъанлыгъына, наркоман баш деб, быллай немелеге къалыб, бара-барыб адамны машина бла теплеб уруб, адам ёлтюрюб, ма аллай этгенле барды, алагъа бир да бек къыйналама. Джашауларын да къуруталла кеслерин, биреуню джашауун да къуруталла. Ма ала бир да аз болсала, сакъ болсала, анга бек разы эдим. Аллах айтса, бу иги джашауда бир кесек кеслерин эсгералмайла. Аллах айтса, иги болур. Хар не зат да игиден иги болуб барады. Только ма бу уакъ наркоман баш неме, ма была анда-мында аз чыгъалла. Была бир аз болуб, бу сагъатда кеслери да айырылыб, бир-бирлерин да бек сюелле. Кенгден къараб кёргенле, къучакъ-ийнакъ болалла. Ма мынга бек къууанама. Только джангыз къыйналгъаным, ма ол наркоман деген бла, анда-мында юйдегилери болгъанла аракъы ичелле. Ма алагъа бир да бек къыйналама. Саулукъларын сакъламайла, миллетни бети бла ойнайла. Аллах айтса, ала да тюзелирле. Адеми, энди сен ма бу Терезе элде къаллай бир джашадынг? Терезе элде да Азиягъа кетгинчинге да 15-16 джыл джашадым. Андан келгенли бери да конзаводда бир кесек турдум, немеде, Сюкекенде. Сора туугъан элингди не, Терезе? Туугъан элим Терезе. Сора джырлайса, къайда ол ариу джырынгы, мен эшитгенме, Терезеге. Къайда, музыканы да сал да, хо.